Denga dak lagi soro tu, cubo, cubo. Ha, dak, dak, dak. Kato dio, dan sabit bagi kito pado tiap-tiap satunyo satu daripado umur, limo umur itu, beberapo kelakuan yang bersalah-salahan dan yang serupo. Ha, tu dio. Yang pertamo, ha, ni cubo sedaro kito ado dale live kito ni, cubo komen mari nok tahu kato soro tu nyato ko tok nyato. Ha, tu dio. Sebab ado sedaro kito rama-rama ni kato takdok soro ni ado ni. Ha, ni tok tahulah. Ado beragam mano. Ha, kato dio, yang pertamo. Bermulo yang pertamo, bermulo umur yang pertamo daripado limo umur itu. Ha, dio kato kan, bermulo limo umur daripado, tok keno. Bermulo yang pertamo, maksud bagi yang tu jadi umur. Takdirnyo bermulo umur yang pertamo daripado limo umur itu ialah daripado, ialah daripado tu takdir mula. Mula daripado ketiko menjadi oleh Tuhan akan nenek kito. Sapo dio nenek kito? Nabi Adam. Adam alaihissalam. Ha, cubo-cubo komen dah sedaro kito tu, hok duk denga tu, hok ado dale live kali ni, cubo komen mari nok tahu kato soro tu denga ko tok denga. Ha, nok tahu tu. Ha, kato dio, yang pertamo, bermulo umur yang pertamo, hal keadae yang pertamo daripado limo umur itu, khabar. Ialah daripado, yakni mula daripado ketiko menjadi oleh Tuhan, menjadi akan nenek kito. Sapo dio nenek kito? Nabi Adam alaihissalam. Ha, Nabi Adam alaihissalam. Bada pado kato nenek kito. Ha, mula situ. Tu umur yang pertamo. Mako dan menghimpunkan pado belakangnyo beberapo benih anok-anok cucunyo yang bertuoh dan yang celako. Bilo Allah Taala menjadi dah, menjadikan, menjadi oleh Tuhe akan nenek kito, sapo dio? Nabi Adam, dan menghimpunkan pado belakangnyo, belake Nabi Adam ni, belakangnyo, belake nenek kito, menghimpun beberapo benih. Beberapo benih anok-anok cucunyo, anok-anok cucu bagi nenek kito. Anok cucu mano? Yang bertuoh. Satu. Dan yang celako. Ha, yang bertuoh, yang beramal dengan amale-amale hok Tuhe suruh, dan jugo yang jauh daripado segalo larange-larange. Ha, tu ore panggil anok cucu yang bertuoh. Dan yang celako, hok ni yang tok buat amal turut apo hok Tuhe suruh. Hok ni ore panggil kato anok cucu yang celako. Ha, tu dio. Beh. Mako sentiasolah berpindoh-pindoh daripado hujung-hujung sulbi bapok-bapok kepado rahim-rahim ibu-ibu. Ha, tu dio. Dan daripado rahim-rahim ibu kepado sulbi-sulbi bapok, hinggo bahawo keluar satu-satu daripado mereko itu di antaro bapok-bapok mereko itu dan ibu-ibu mereko itu. Habih. Ha, kato dio. Mako sentiasolah berpindoh-pindoh. Berpindoh-pindoh. Berpindoh-pindoh oleh gapo? Oleh benih tu. Berpindoh-pindoh oleh benih, berpindoh-pindoh daripado hujung-hujung sulbi bapok, hujung-hujung sulbi bapok. Berpindoh kepado rohim-rohim ibu-ibu. Ha, tu dio. Satu. Dan daripado rohim-rohim ibu kepado sulbi-sulbi bapok pulok doh. Ha, sulbi-sulbi bapok. Sehinggo mano tu berpindoh tu? Sehinggo mano? Sehinggo bahawo keluarlah, keluar oleh satu-satu daripado mereko itu benih-benih tu di antaro bapok-bapok mereko itu dan antaro ibu-ibu mereko itu. Habih kat tu. Dio habih kat tu. Kato dio yang keduo. Bermulo umur yang keduo daripado limo umur itu, khabar. Ialah mula daripado keluar oleh kito manusio, keluar di antaro duo ibu bapok kito, hinggo sampai waktu mati. Hinggo sampai waktu mati kito masing-masing. Situ. Ha, makno kato lah ni kito duk di umur yang keduo. Ha, mano? Tengok dio kato tu. Mula daripado keluar kito manusio ni di antaro duo ibu bapok kito, hinggo sampai waktu mati kito. Mati kito masing-masing. Ha, lah ni. Dan keluar daripado dunio ini, ataf pado kato keluar, ataf. Ha, tu waktu mati. Mano lah ni? Ha, dan keluar daripado dunio ini. Tu umur yang keduo. Dan bermulo umur yang ketigo daripadonyo, daripado limo umur itu, ialah mula daripado keluar kito daripado dunio tu dengan mati. Keluar-keluar dengan mati masing-masing. Ha, tubik daripado dunio doh tu, yakni mati kito doh tu lah. Hinggo ke mano? Hinggo bakik pulok oleh Allah Taala akan kito dengan rupo kito yang dihacur itu. Tuhe bakik kito. Ha, tu dio. Tuhe bakik kito semula selepah daripado kito mati tu. Ha, tu lagu tu. Nah, situ ore panggil kato umur kito yang ketigo. Ha, keno suaro tu, nyato ko tok nyato saudaro kito yang ado dale live tu. Ha, tu dio. Jadi kan, suaro ni. Umur yang keempat daripadonyo, daripado limo umur itu, ialah mula daripado keluar manusio kito ni daripado kubur masing-masing, atau daripado tepak yang menghendaki oleh Allah Taala, ataf pado kato daripado kubur. Ha, tu dio. Ko. Yang ketigo daripadonyo, daripado limo umur, ialah daripado keluar kito manusio daripado dunio. Keluar daripado dunio dengan mati masing-masing. Hinggo bakik pulok kito, hinggo bakik pulok oleh Allah Taala akan kito dengan rupo yang dihacurkan itu. Tu umur yang ketigo. Umur yang ketigo ni situ di mano tu? Bakik dak lagi. Maso kito duk dale kubur. Ha, tu umur yang ketigo. Dio kato ialah daripado keluar kito manusio daripado dunio dengan mati. Dengan mati masing-masing. Hinggo ke bakik, sekat tu yo. Hinggo ke bakik pulok oleh Allah Taala akan kito bakit dengan rupo kito yang dihancurkan itu. Ha, mulo situ. Makno kato maso kito duk dale kubur belum ado bakit lagi. Pado deh. Ha, tu umur yang ketigo. Yang keempat, bermulo umur yang keempat daripadonyo, daripado limo umur itu, ialah daripado, yakni mula daripado keluar manusio kito ni, keluar daripado kubur. Ha, ni hok bakit. Keluar daripado kubur masing-masing. Hok jenih kato manusio tu masuk dale kubur. Atau daripado yang menghendaki Allah, ha, bagi hari bakit. Ha, keluar daripado tempat yang menghendaki oleh Allah. Ha, tu dio. Hok yo tak ado dale kubur. Ikut Tuhe buat tubik mano pun. Hok ore make di ike, hok tu kubur dio. Dio kato gitu. Tu ore panggil tempat yang menghendaki oleh Allah. Ha, menghendaki bagi hari bakit. Takluk pado kato keluar. Keluar bagi hari bakit. Dan hipung pado satu tempat. Dan hipung iyo Allah pado satu tempat. Hipung apo? Kerano timbang-menimbang amalan dan pereksonyo, perekso amalan. Ha, tu umur yang keempat tu situ. Dan menanti, dan meninti, jangan baco menanti, meninti sirat. Ha, meninti sirat. Situ umur yang keempat. Yang kelimo, bermulo umur yang kelimo daripadonyo, daripado limo umur, ialah daripado waktu masuk oleh kito yang baik ke dalam syurgo, hinggo tidak berkesudahan duduk di dalamnyo, di dalam syurgo. Duduk dengan senang lindang, ado senang lindang tu. Dan dengan sukaria atas senang lindang. Ha, tu satu. Atau daripado, hok ni, ataf pado kato daripado waktu masuk kito ke yang baik dalam syurgo, atau daripado pado baris tu. Atau daripado waktu masuk oleh orang-orang yang celako masuk ke dalam nerako dengan masing-masing kelakuan. Masuk dengan masing-masing kelakuan yang amat-amat takut. Ha, tu dio. Lepas tu, baca ni, yang amat-amat takut. Baca ni. Ha, wakaf tak keno. Atau daripado, yakni umur yang kelimo daripadonyo ialah mula daripado waktu masuk oleh orang-orang celako ke dalam nerako. Ha, tu masuk dengan masing-masing kelakuan. Kelakuan mano? Yang amat-amat takut mendengar. Amat-amat takut dengar. Dengar tu beraso takut doh. Ha, tu wakaf itu. Yang amat-amat takut mendengar. Apatah lagi terkeno. Ha, tu dio. Apatah lagi kalu nyo gi masuk selalu, oh, tu kau teruk. Apatah lagi terkeno. Ha, keno gapo? Terkeno masuk di dalam nerako. Kalu apo? Sekadar kato dengar tu pun takut habih cekak doh. Apatah lagi kalu nyo gi masuk sungguh ke Allah. Na'udzubillah lah. Ha, tu dio. Habih kato. Ha, na'udzubillahi min zalika. Kami minta berlindunglah dengan Allah Ta'ala daripada demikian itu, demikian terkena azab neraka tu. Habih kato. Mako dari sini, ha, tu dio. Kito kesemuonyo, kesemuo telah yakin bahawasanya kita sekarang ini ialah di dalam umur yang kedua. Ha, tu dio. Mako dari sini, dari mano? Mako dari sini, dari bahasan umur ini, ha, mako dari ini, dari kato bahasan umur ataupun pado menyatakan umur ini, ha, kito kesemuo telah yakinlah, ha, telah yakin bahawasanya kita sekarang ini ialah di dalam, ialah ado kito di dalam umur yang keduo. juo. Kito duk umur yang keduo yo baru. Ha, tu dio. Habih. Yo limo, ado lagi berapo? Tigo lagi hok kito tak sapa. Ha, umur yang pertamo daripado alam zarri, alam benih, kito tubik mari doh, mari umur yang keduo duk dale dunio. Ha, ni sekare ni kito duk dale umur yang keduo, Bewi. Ha, tu dio. Lepah pado ni kito nok gi mano, Bewi? Nok gi le kubo. Duk le kubo tu satu umur pulok, ore panggil umur yang ketigo. Lepah pado kubo bakik. Bakik di pade mahsyar tu, hok kito duk ngaji tu. Ha, kan? Gi di Nabi Ade, Nabi Ade tak boh mitok syafaat haru-haru di pade mahsyar tu. Ha, tu ore panggil umur yang keempat. Umur yang kelimo, puok kito semuo masuk syurgo, dan jugo ore hok lain-lain tu pakat masuk nerako, awok-awok hok derhako kepado Tuhe, puok-puok kafir semuo tu masuk nerako Allah. Ha, hok tu umur yang kelimo. Cop, bih, sudoh gitu. Ha, tu, tu. Lah ni kito duk umur yang keduo untuk nok kerjo, cari bekal untuk anakut kito. Ha, ni dio panggil anakut kito di mano? Lepah pado mati kito. Umur hok lepah pado mati tu dio panggil anakut hok kito. Le kubo, di pade mahsyar dan jugo le syurgo. Ha, hok tu dio panggil anakut kito. Ha, ataupun di atah kato lain, nak wi kecek mudoh sikit gak, anakut hok dekak sikit gak di mano? Tu, di dale kubo selepah daripado kito mati. Napok dok, Fidai? Ha, tu situlah ore panggil anakut hok kito duk nok gi. Kalulah kito kerjo sini molek, anakut kito tu molek, insya-Allah Taala. Mano? Di dale kubo. Di dale kubo ni satu tepak yang buleh tahu dan buleh nyato doh. Kato gano? Anakut umur duo lagi tu nok gi jupo gapo? Tepak hok nyatonyo, umur yang tigo tu buleh tahu doh. Umur yang tigo tu buleh tahu doh, kato lagi ake date, duo umur lagi kito nok gi jupo apo. Buleh tahu doh. Sebab di dale apo, dale kubo kito ni, umur yang tigo kito ni, satu lube daripado lube nerako, satu kebun daripado kebun syurgo yang mano kito maklum tu. Situ tu, kalulah satu lube daripado lube nerako, natilah. Umur yang keempat di pade mahsyar berak. Umur yang kelimo ko berak. Kalulah di dale kubo kito satu kebun daripado kebun syurgo, Allah, alhamdulillah. Tu nyato-nyato doh kato gano. Ha, umur yang keempat di pade mahsyar kito ake sene dan jugo dale syurgo lagi ake date umur yang kelimo tu pun kito ake sene jugo. Mano sini? Sinilah tepak kito nok usaho, wi jadi untuk apo, jale ni untuk kito nok gi ke umur yang ketigo, yang keempat, yang kelimo. Sini. Ukure duk sini. Ha, kito nok wak gapo? Waktu kito lah ahli sunnah wal jamaah. Kito, di sisi kito ahli sunnah wal jamaah, kito buleh ikhtiar dan usaho untuk nok cari jale bendo-bendo tu. Yakni, nok buleh cari jale keselamate kito di umur yang ketigo, yang keempat, yang kelimo. Sini tepaknyo. Tepak nok usaho cari jale. Untuk gapo? Untuk anakut kito di mano? Noh, umur yang ketigo, yang keempat, yang kelimo. Tu baru anakut. Hok kito duk ngaji budok-budok hari tu. Keru-keru duk aja kito keno ngaji molek untuk anakut, untuk anakut, untuk anakut. Lah ni tuo ngguk-ngguk doh ni. Tak jupo lagi. Hok mano tak tahu anakut. Tak biaso cukup. Makno kato buke anakut lagi hok dio duk royak tu. Ngaji, ngaji molek, wi tubik kerik molek. Bilo kito besar sudoh, kito kerjo apo, ha, buleh kerjo hok sedak molek. Tak sudoh lagi, dio mati. Ha, makno kato kito jadilah gapo-gapo apo. Kalulah tak ado duduk dale garise ugamo, tak keno. Tak keno caro hidup kito lagi. Ha, ni dio. Tak ado di atah dasar ugamo, tak keno lagi caro hidup kito. Makno kato anakut kito yang sebenarnyo buke di atah dunio. Anakut kito selepah daripado mati. Maso depe kito selepah daripado mati. Itu anakut, itu maso depe kito. Ha, kiro molek pasal nok lah ano kiro. Lepah tu jale turuk hok kiro tu. Ha, jale kiro molek, lepah tu jale turuk hok kito duk kiro tu. Ha, napok? Tengok musannif duk telorong kito ni. Kito tok tahu ni, kato umur kito belah mano, belah mano. Satu, duo, tigo. Sekadar kato tahu kato ado Baqi, ado kubur, ado gapo. Tapi susune satu umur kito tu, kito tok tahu lagu mano. Alhamdulillah. Yo tulung susun wi kito, oh, lagu ni weh kito. Ha, lepah tu kito nok duk macam mano umur kito. Ha, ni dio. Habih. Ha, ni umur yang keduo je baru kito ni. Ha, janganlah sekali-kali kito lupo daripado melalui kito kepado tigo umur hok lagi dekek lagi sebeloh hadapan ini. Ha, jangan lupo. Lani kito duk umur yang keduo. Janganlah sekali-kali kito lupo. Lupo daripado melalui oleh kito, lalu oleh kito, lalu lalui kepado tigo umur lagi, ha, tigo umur lagi sebeloh hadapan kito ini. Ado lagi tigo umur hok depe pado kito ni. Kito jange terlupo tu. Jange terlupo. Kalu lupo situ, ha, sini kito duk. Duk pusing. Semaye payoh, poso payoh, ibadat payoh, ngaji payoh. Payoh apo? Payoh nok mengaji. Ha, tu dio. Keno duk petuk, keno duk gapo, keno duk belako-lako. Tu yo lah. Ha, ni. Makno kato kito terlupo. Lupo mano? Lupo maso hok lagi ake date. Sedangke sabit pado hadis, "Aktsiru min zikri hazimil lazzat." Hendok banyoklah oleh mung daripado mengingati perkaro yang, ha, daripado perkaro yang mematikan kesedape. Ha, hazimil lazzat. Ha, hilangkan kesedape-kesedape kito tu. Ha, gapo? Mati. Ha, tu perkaro yang buleh mematikan kesedape kito, yang buleh metupukan kesedape kito, gapo? Kito ingat umur lagi ake date, tempat kito nok gi. Mano? Di dale kubur tu. Ha, dan jugo pado maso tu. Dan jugo, ha, lepah pado sirat tu, kito nok gi ke mano, tok tahulah kito. Ha, ni bino di atah amale-amale yang kito doh buat, taat kepado Allah situ. Ha, kito masuk syurgo buke masuk denge amale, masuk denge lipoh kurnio Allah Taala yang Allah Taala nok bagi kepado kito. Tu. Ha, ni dio. Dan adolah tiap-tiap daripado limo umur itu, hambo hendak huraikan dengan kadar jahil hambo. Jahil lagi dio buat kitab. Ha, kato dio. Dan adolah tiap-tiap daripado limo umur itu, hambo huraikan dengan kadar jahil hambo. Ni tawaduk dio ni. Ha, dio tok baso kato dio tu alim. Dio kato jahil situ. Ha, tengok deh. Kito jahil belako. Sebab semuo perkaro hok Tuhe letok belako. Alim taro mano pun ilmu Allah. Allah tok situ yo. Alhamdulillah Tuhe tok kito. Ha, gunolah menjadi manfaat hok tu. Tu kato dio. Ha, dan adolah tiap-tiap daripado limo umur itu, hambo hendak huraikan dengan kadar jahil hambo. Hurai dengan tafsil satu-satu. Ha, hambo nok hurai dengan tafsil satu-satu. Hinggo akhir. Hurai hinggo akhir, insya-Allah Taala. Dio kato. Doa sikit. Mudah-mudahan dapatlah oleh kawan-kawan hambo yang doa-doa, dapat gapo? Dapat mengambil fikir sehinggo terang dan yakin. Terang dan yakin pado tiap-tiap hati masing-masing. Ha, ni nok wi yakin terang di hati masing-masing kato kito akan jupo ni. Ha, ni, satu persatu. Ini alase kato kito duk di umur yang pertamo gini, umur yang keduo gini, umur yang tigo gini, gini, satu-satu. Lalu tulah bilo kito tahu bendo-bendo yang semacam ni, kito tak nok gelecoh re mano lah bewi. Nampak dak bewi deh? Tak nok malah, tak putus aso, tak lemoh dale nok kerjo ibadat. Tak lemoh dale kito nok mengaji. Ha, nok ngaji, tapi tak mari. Nok ngaji, 4-5 bule duk rumoh. Ngaji gapo lagu tu? Duk wak gapo? Duk tak tahu kato duk wak gapo. Ha, ni ore panggil kito duk dale sio-sio lagu tu. Kito tak ado fikir berkaite dengan umur kito duk jale hari-hari. Ha, tu dio. Umo kito dok jale hari-hari tu kito tak dok pikir tengok. Dio dok tubik hari-hari tu, dok habih hari-hari bawi. Ha, lah ni kito dok umo yang keduo ni, ha, dio dok jale hari-hari. Nak hari, nak hari, nak hari, nak hari, satu, duo, tigo, empat. Hari, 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 hari. Masuk sudah, mati. Habih dah umo yang keduo. Masuk umo yang tigo pulo. Ha, situ jupo. Di umo yang tigo buleh jupo. Nak jupo gapo? Ha, di atah amale hok kito kerjo di atah dunio ni. Yo buke tak ado hubung kait apo dok tu. Apo sajo hok kito buat di atah dunio ni, yo kito bawok gi semuo. Kito bawok gi semuo. Amale segalo kerjo hok kito buat ni, duo perkaro, baik ataupun jahat. Semuo hok kito buat baik ataupun jahat tu, kito bawok gi semuo di akhirat. Kito bawok gi semuo, kito galah gi di umo yang ketigo. Lepah pado umo yang ketigo, yo galah gi pulo di umo yang keempat. Ha, yo gi sudah di mano? Tempat berhenti, no, umo yang kelimo. Situ sudah. Bongok-bongok hok besar lagi kito nak jupo duo umo sebelum daripado nak berasing. Umo yang ketigo, umo yang keempat. Umo yang kelimo tempat kito sipe sudah dah. Sudahlah situ. Ha, ni kiro molek lah. Kito ado akal, kito ado otok hok Tuhe bui doh kepado kito, kito keno pikir berkaite denge umo ni. Jange tahu kato nak buah, jange tahu kato nak duk sajo, tak tahu kato nak duk apo, ko duk rumoh. Ngaji tak ambo doh. Duk apo? Tak tahu kato duk apo. Supo duk royak tu lah. Duk nak gapo hok sungguh-sungguh. Kito duk rumoh tu duk nak gapo, duk tak moh ngaji doh. Dah tak moh ngaji duk nak gapo? Ha, duk nak gapo? Kalu nak duit, gi kerjo, wi kayo. Buleh tulung pulok tok ake duk kat pondok ni, wi kayo. Gi kerjo buleh 10 tahun. Buleh mai. Ha, apo tok ake semuo. Ha, kok tu. Kalu tak moh ngaji kok. Tapi tengok duk rumoh, ado duk wak gapo kali. Kerjo dok kali, duk make hok ibu bapok yo. Ha. Tu ore panggil kito duk sio-sio, tak ado pikir, guno umo tak keno, ore panggil. Yo duk jale seumo, apo umo wi keno. Ngaji pun dak. Wak kerjo wi kayo pun dak. Tulung ore tuo pun dak. Ko duk tenyeh rosak tu, kerah, kerah. Pah buleh gapo? Ha, ni kito keno pikir tu ni, kito ore besar belako doh. Ha, ni dio. Wi jadi munafaat. Kito buat satu-satu bendo, wi jadi munafaat untuk kito, untuk ugamo kito, untuk ibu bapa kito, untuk masyarakat kito, untuk selepah daripado mati kito. Apo buat, nak buat gapo? Ha, dah tak moh ngaji, belajar wi lepah fardu ain, gi cari kerjo pulo. Cari kerjo wi kayo. Denge harto kekayae kito tu, kito buleh bantu ugamo pulo doh. Fardu ain kito buleh doh. Ha, nak bino masjid, nak panggil ore mengajar, nak wak go tu, nak wak go ni. Buleh wak pulo denge kekayae. Siti Khadijah, isteri Nabi, Ummul Mukminin, dio kayo. Ha. Tengok mati dio, nak kape tak cukup kan. Kayo gitu lalu tu, bantu ugamo. Apo pulo tu? Tapi kito ni jadi sio-sio belako ni. Ha, ngaji pun dak. Kerjo wi kayo pun dak. Duk wak serabut ore tuo pulo dah. Duk wak serabut ke ibu bapa pulo dah. Duk bimbe-bimbe. Lamo-lamo kok, ha, saruk ko kok lain sudah. Ha, tu dio. Ha, ni duk bimbe ni. Ha, ni kito keno pikirlah. Ha, ambil pikir. Mudah-mudahan dapatlah oleh kaum-kaum hambo yang doa-doa, dapat gapo mengambil pikir sehinggo terang dan yakin pado hati-hati masing-masing. Ha, yakin gapo, terang gapo bahawasanya kito kesemua ini tidaklah mendapatkan sebenar-benar sene. Kito tak akan dapat sebenar-benar sene. Melainkan dengan masuk oleh kito ke dalam umur yang kelimo. Mano? Ke dalam syurga. Tu ya. Nak tahu sene tak sene, kito sapa di umur yang kelimo nung, masuklah syurga. Kalu umur yang kelimo nung jatuh dalam neraka, naudzubillah, tak temu ngan sene seumur hidup. Setiap umur kito tak ado temu ngan sene dak. Sebab umur yang kelimo masuk neraka. Oh, berat. Ha, tu dio. Wi buleh masuk gapo nu? Kerjo, ibadat semuo, wi jadi puah hati untuk nok cari keredaan daripado Tuhe, nok cari kesenange, hok anakut kito di mano? Umur yang kelimo di dale syurgo. Situ. Ha, betul Allahyarham Abo Haji Abdul Rashid bin Abdullah Cak Riye yang masyhur dio kato Abo Sek Worok, Abo Sek Worok tu, tok soh dio kato kan, tok soh dok cari lah sene di atah dunio, dio tak dok wak mulo doh sene. Kito dok raso kato, dok kato sene, sene, sene. Tak dok sene kali. Dio tak dok wak mulo, pah nok cari bendo tak dok. Nok jupo. Nok cari bendo tak dok. Nok wi jupo tak dok. Hok ado pun yak mutar cari nok jupo satu-satu perkaro. Yolah dok. Pah nok cari bendo tak dok nok wi jupo. Ha, cubo terakhir molek. Oh, susoh weh kito nok kerjo wi kayo. Bo kayo tengok wi kayo sene pulo. Bo kayo tak dok nok dok, wak rumoh besa, mati. Beh, dio sene tak dok. Bo kayo sudoh tak leh make dok doh, kencing manih, daroh tinggi gapo semuo. Pulok doh. Pah sene mano? Dok. Tuhe tak dok wak mulo lagi doh sene. Pah kito kerjo dok. Sekadar hok kito dok lah ni, yolah doh. Sene doh caro kito. Ha, dak kato susoh doh. Ha, tu, yolah doh. Ha, ni kesenange yang kito ado, kito kerjolah ugamo-ugamo, kito belajar reti ugamo, amal turut tu nyebar. Berilmu, beramal, berdakwah. Ha, kito berilmu, belajar. Buleh wak, buleh ilmu doh, kito buat amal. Buleh wak amal doh denge ilmu hok kito ado, jange dok taruh sekat tu, ngajar, ngajar. Seko, caro seko. Duo, caro duo. Jange lemoh untuk kito nok menyebarkan ugamo. Itu bekal hok kito doh. Bekal hok kito doh untuk nok gi dok di umur yang kelimo. Di dale syurgo. Ngaji. Maksud ngaji nok apo? Nok beramal, wak amal. Ngaji taruh tak maye. Ngaji wak apo? Ha, mengaji. Buleh mengaji, buleh belajar, kito wak amal. Buleh wak amal doh ilmu hok kito ado, reti doh bab semaye, rukun semaye 13, syarat semaye semile. Ha, sunat ab'ad, sunat hai'ah kito tahu belako doh caro buat ini bab wuduk. Kito buat turut tu doh. Ha, tak leh weh. Ado lagi ore dok belake pado kito hok tak panda. Ajar, ajar, ajar. Mengajar, tu dakwah. Menyebarkan ilmu-ilmu kito ado. Ha, tak apo doh tu. Tu bekal hok besa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Dan hendak berbekallah oleh kamu, maka bahawasa sebaik-baik bekal itu takut kepada Allah. Apo buat hok Tuhe suruh? Ngaji. Buat hok Tuhe suruh. Buat amal. Buat hok Tuhe suruh. Dakwah. Menyebar ilmu hok Tuhe ado. Cukuplah tu. Beramal, berilmu, beramal, berdakwah. Ha, Tuhe suruh gapo? Berilmu. Tuhe suruh belajar. Beramal. Tuhe suruh beramal. Ha, tu takwa belako tu. Dan jugo menyapa ilmu tu. Ha, ballighu anni walau ayah. Dia kato. Habih kat tu, kato dio, bicaraan umur yang pertamo adalah kito yang dikatakan di dalam umur yang pertamo itu ialah dari semenjak menjadi oleh Allah Taala akan Tok Adam alaihissalam dan menaruhkan benih-benih anak-anak cucunyo pada selebih yang diberkat itu, ha, yang diberkat itu ialah kito manusio. Inilah, manusio inilah. Mako setengohnyo ahli bertuoh dan setengohnyo ahli celako. Ha, lain kali insya-Allah Taala, kato dio, bicaraan umur yang pertamo. Wallahu a'lam wa ilmuhu atam. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa